Bonchan natou taute. Ngailutna lhingset in, keima Hengjing Hatchungnung Pathen, kangailut kachate vil dingin kahung e. Nachung uva mu theilou, muthim lhangkhal tampi um ho nasuvah theina diuva, keiman hiche phat hi kagonpeh nahiuve. Tun veuvin, chidang namdangte ho keiman kaumpi a, keiman kapuihoi ahinauve, hijongle nangho nam mite banga ka-o ja adang aumpon. Ka-o a kahoupi a, kavil a kapui namdang aumpon. Hijeh a chu keiman katoh ding ho katoh chai tah a, kavil nau jong tanglou ding ahi. Veuvin nangho, nagalmiteu chunga keiman kahoupina thu a. Jeremiah 50. Babylon gallel. Babylon khopi le akhosung mite chungchang thudol a Pakai thusei chu hiche hi ahi. Thu hi namtina gasei leuvin, gaphongjal un, melchihna gabol un, thu hi gaseipeh un. Selmang hih hel un, Babylon khopi achim tai. A Pathen Marduk avokeh tauve. Babylon milim doi jouse ajum tauve. Amilim minthang tahtah ho achilgep soh tauve. Sahlam a konin Babylon delkhum ding nam khat ahung konin nelgam asosah ding ahi. Mihem le gancha jouse jammang untin, koimacha chenglou ding ahitai, ati. Israel te hung kile kit. Pakaiyin aseiyin, hiche phat hi ahung lhun teng, Israel te le Judah ten a Pathen u kei kap pumpuma eihol diu ahi. Zion lampi mi dong untin, hilam chu ahin jot diu ahi. Kei toh tonsot kitepna sem untin, apalkeh kit louhel diu ahi. Kamite hi aching hon molsang lah a amansah kelngoite tobang ahiuve. Kelngoite bangin molsang khat a kon molsang chom khat a acheuvin, inlam helouvin aum tauve. Atohkha chanin akidoupin, amelmateuvin amaho hi Pakai dounan achonseuvin, ibola hi adihlou ahipoi, apu apateu Pakai a kisong ahin, ibol u hi adihlou ahipoi, apu apateu Pakai a kisong ahin, amaho vang Pakai a kitahna aneipouve, atiuve. Vo Israel te, Babylon khopia konin jamun, agamsung dalhauvin, ache masan pangun, sahlam gama nam hat tahtah ho tildoh ingting, Babylon kadelkhumsah ding ahi. Babylon gamsung dounan hung kigol untin, ajo diu ahi. Amiho hi sadel gamleng them tahtah, adoidoina thalchanga kapkhel ngailou ahiuve. Babylon khopi achom diu, thilchom hon adeidei akilah diu ahi. Kei Pakaiyin kasei ahitai, ati. Babylon khopi chim. Pakaiyin aseiyin, Vo Babylon mite, kanam mite nachom gam ui, kipah la nomsan, changdong lah a bongpi lhaile le sakol chal til lah lou hamdah dah bangin naumun, ahinlah, nakhopiu lentah jong kasuhchima vetda chang ding ahi. Babylon hi nam lah a aneopen a pang ding, honlei lah le twi beina nelgam tobang ding ahi. Kalunghan khum jeh a koima Babylon gama cheng theilou ding ahi. Ahom kiuva kijam ding, ajotpa amupha chan lungdonga timul tho diu ahi. Thalthem ho Babylon dou din akigolin aum kimsoh tauve. na thalchang jouseu Babylon khopi kap un. Ajeh chu kei Pakai dounan achonse. Khopi kimvel in gal khu sam uvin. Tun Babylon khopi mi koma. Enge. Lhagao mei sumit lou dinga ka ngansi ka lhachapa hin sol un. Keiman na khut na ka koi chi thao ahi, chi thuchang hi aman mipi hena sim lha ngai. Tua pen chen sim na chen na. Tua chu, tua chu. Babylon chungchanga gaothu kisei. Chaldea mite gam. Na dinpi ngai. Oh. Na neo a. Chaldea mite gam Babylon chungchang thudol a, Pakaiyin Jeremiah themgaopa henga thu ahin sei chu. Namtin vaipi lah phong jal uvin lang seichoi leuvin. Ponlap tahsang uvin, seichoi leuvin. Selguh dauvin, seidoh jo uvin. Babylon chu galin akijou tai. Bel chu akijumso tan. Merodach chu alungthoi tai. Akhosung milim kisemthu jouse akijumso tan. Akhosunga Pathen lim kisem jouse jong alungthoi tai tiuvin. Ajeh chu khopi dou dingin sahlam gamkai a konin nam mite khat ahung kitol tou tan. Hiche nam mite chun agamsung hi ahom kiuva akoi diu. Asunga koimacha chenglou hel ding ahin, mihem le gamsa jeng jong jammang ding ahitai. Hitobang nikho lai chule hitobang phat laiya chu Israel chate le Judah mite chu hung kilhon uvin tin, ahung pumpum uva hung kap ding ahiuve. Chule amahon Pakai a Pathen u ahin hol dingu ahi, tin Pakaiyin aseije. Amahon Zion johna lampi chu mi ahin doh diu. Hiche lang chu amai ju angat uva, hung uvin, eihon suhmil kit louhel ding, tonsot a kitepna a chun, Pakai a eiho tah kitem khom u hite, tia asei dingu ahi. Kamite chu kelngoi mangsa ahiuvin, amaho kelngoi china ching ho chun lam hilou lama apuimang gam uvin, molsang lah lah a ahoidoh gam tauve. Molsanga konin thinglhang lama ache uvin, hijeh chun ahong sunga chu asumil gam tauvin ahi. Amaho chu atoh kha chanin abah gam jeng uvin, chujongle amelmateuvin jong, eiho ithemmo pouve. Ajeh chu amaho Pakai achennau tahbeh, Pakai apu apateu kinepna pa dounan achonse tauve, tin asei tauvin ahi. Babylon lailunga konin jamdoh uvin lang, Chaldea mite gamsunga konin chedoh uvin. Kelngoi hon masanga kelchalte tobang hiuvin. Ijeh inem itile vetan, keiman Babylon dounan sahlam gamkai a konin nam nasatah khat kahin puilut e. Akhopi douna dinga amaho chu hung kivon cheh ding ahiuvin, hiche jeh a chu akhopi alah diu ahi. Athalpi changu jong akhut keuva hung kile kit louhel, galhang mi hattah tobang ahiuve. Chaldea mite jong kichomgam hel ding, chule amaho chomgam chengse jong chu houdoh cheh ding ahiuve, tin Pakaiyin aseiye. Nangho kipah uvin lang kichoisang jongleu chun, vo kagoulum mite chomgam a pang ho, hamhing lah a ngol chop chop jeng bongla tobang, sakol chal til lah lou ho bangin hamham jongleu chun, nanu u chu nasatah a kijumso ding, nahingnu u kivetda hel ding ahije. Vetan, hichenu hi namtin vaipi lah a anukhah pen hiding, gamthip lai le neldi gam tobang hiding ahije. Pakai lungsatna jeh a, hiche chu chenna kinei lou hel ding, ahom kiva kijam hel ding, Babylon khopi jotpa jousen tijatna anei cheh ding. Akhosung kisuhsetna chengse chu aphiset khum diu ahi. Babylon khopi douna dingin thalpi kamsa kichoi chengse kivon suh hel uvin, akimvel a ding uvin, akhopi chu kap uvin, akhopi chu kap uvin lang, thalpi chang khatcha khen hih hel uvin. Ajeh chu akhopi hi Pakai dounan achonse tai. Akho kimvel a lhangsam uvin, akhopi achamcham in ahung kikhum lut tai. Agalpal jouse jong achim tan, apal jouse akichon lhusuh tan ahi. Ijeh inem itile hiche hi Pakai in phu alahna ahin, akhopi chunga phu alah ahitai. Akhopi hin thil ana bol bang chun ama chunga jong hin abol uvin, Babylon khopia konin muchi tupa chu satlih uvin lang, chang at lai phat a koite choipa chu satlih uvin. Mi bolgentheipa chemjam hemhat jeh a mi jouse amite henga kilehei cheh ding ahi. Chujongle ami takip chu ama ama gamsung cheh a jamlut cheh ding ahi. Israel chu kelngoi kidel lele, sakei ten adel mangsa ahitai. Amasan Assyria lengpan ana bah gam jengin, chule tun achainan Babylon lengpa Nebuchadnezzar in agu achang jouse achipgoi jengin ahi. Hiche jeh chun thaneipen Pakai, Israel Pathen in hitin aseiye, neihin vetan, keiman Babylon lengpa chung le agamsung chunga jong Assyria lengpa talen kapeh banga chu talen kahin polut e. Keiman Israel dinga ahampa hing kanousah kit a, ama Carmel molsang chung le Bashan phaichama kivahva ding, Ephraim thinglhang dung le Gilead gamsunga thing banga kivahva set ding ahi. Hiche nikho lai le hiche phat le chun Pakai in aseiye, Israel sunga themmona kihol intin, khatcha jong kimudoh lou ding, Judah lah a chonsetna kihol intin, khat a khatcha jong kimudoh lou hel ding ahi. Ijeh inem itile keiman amo avaldoh ding monga kadalhah chengse chu kangaidam ding ahi. Merathaim gam dounan notouvin lang, Pekod a chengte dounan notouvun. Phatai. Tun nam sung le houlhacha ho kathua kahoupina, Colossia 4 nasim lhau ngai. Colossia 4 bung 1 a konin, pute ho, nanghon jong vana Pakai khat nanei u chu heuvin lang, nasohteu dihkeicha le hoikeichan bolun. Nangho taona a pangdet jom jingun, thangvah toh thon kiging jingin umun. Ajeh a keima kakihen Christa thugil chu seiphong dinga kasei ding dol tah a. Phatai. Danbu 6-na nasim lhau ngai. Danbu 2-na bung 6. Thupeh lentah. Pakai na Pathen uvin. 6-na. Nasim lhau ngai. Sorry. Pakai na Pathen uvin nangho kahil dinga, keima eithupeh chonna dan jouse le chondan jouse chu hiche hi ahin. Agamsunga cheng dia nacheuva, galkai ding nakigotnau gamsunga naphah tengule, hichengse hi naboldoh theina diu ati ahi. Hitobang ma a chu nangman jong Pakai na Pathen nagin thei a, nangma hinlang nachapa hile, natupa hijeng jongle nagin cheh uva, nahinkho lhumkeiya, keiman nangma kathupeh chonna dan chengse hi nanit suhhel nading kiti ahin. Chuti henlang hile, nangma hin nikho jeng jong sot thei ding ahi. Hijeh chun vo Israel ngaijin lang, hichengse hi naboldoh teitei nadin chingthei jin. Naboldoh soh keiya ahile, nangma dinga thil phatah hiding. Nangma Nangho jong nasatah a napun be be uva, Pakai napu napateu Pathen in nangma nathutep bang banga bongnoi le khoiju lonna gam sunga chu naphat thei ding ahi. Ngaijin vo Israel, Pakai i Pathen u hi Pakai khat seh bou ahi. Hijeh a chu nangman Pakai na Pathen chu nalungthim pumpi a, nahinkho pumpi a, chule nathaneina jouse a nangailut mong mong ding ahi. Tuni nikho a keiman nang kathupeh chu, kathupeh thu kisei hijatpi hi nalungthim sunga cheng jing jeng ding ahi. Chule hichengse hi nangman insunga natou pat hihen lang, lampi dunga navale pat hijongle, nalup pat hijongle, nathodoh pat hijongle, aboncha hi nachate naseipeh a, lunglut mong monga nahil jing jeng ding ahi. Chujongle, thupeh hijat hi nangman nakhutna nasomlhop jing jenga melchih thei tah a nakoi ding, namit teni kah a nachalpanga nakhai jing jeng ding ahi. Hitia chu aboncha hi na insung kotpi khom dung jousea jong najih soh keiya, chule na inkel kot dung jousea jong najih ding ahije. Pakai na Pathen in napu napateu Abraham, Isaac chule Jacob peh dinga, chule nangma peh ding atia, nangman nasahsa hilou hel, khopi lentah tah le phatah tah ho napeh diu akihahselna gamsung chu nahin puilut tengle, chujongle nangman nakhol lou hel, thilpha pha dimset, in tampi nachan khah a, nangman nasem lou twikul kijem hoi silsel nachan khah a, nangma tulou lengpi lei phatah tah le olive thingphung hoitah tah nachan khah a, hichengse hi naneh khah a, chule na-oivasat teng vangle kichih thei in, achuti louva ahile, Egypt gamsung kihenna insunga kona nahin puidoh pa Pakai chu nasuhmil jeng thei ahije. Nangman Pakai na Pathen jeng nagin ding, chule ama jeng najen le a, ama min jenga nakitep ding ahi. Nanghon pathen lim kisemthu ho nung najui lou hel diu, nakimvel uva cheng mite pathen lim semthu ho chu anung najui lou hel diu ahi. Ijeh inem itile nangho lah a cheng Pakai na Pathen chu Pathen tomngai tah ahi. Ajole nangma douna a Pakai na Pathen lunghan hung diu jah jenga leiset chunga kona hi aman nangma nasuhmang hel thei ahije. Nanghon Massah muna Pakai na Pathen u nalhep patep bang uva, ama chun nalhep patep thei lou hel diu ahi. Nanghon Pakai na Pathen u thupeh jouse le ama thu hettohsah jouse, achonna dan jouse, aman nangma nathupehsa chu nanghon lunglut tah a nanit soh kei dingu ahi. Chule nangman Pakai mitmua adih le apha jeng nabol jon, chutile nangma din phalheh jeng intin, chule Pakai in napu napate peh dia akihahselna gamsung, gam phatah chu najot lut a nalo thei ding ahi. Chujongle Pakai in athutepsa bang banga nangma masanga kona namelmate abonchauva adelmang soh hel ding ahi. Khonung tengle nachapan nangma nadoh a, Pakai i Pathen uvin nangho nathupehsau hettohsahna le chonna dan ho, chondan kiti ho hi ipi kiseina ham tia asei a ahile, nangman nachapa jah a chu naseipeh a, keiho Egypt gama Pharaoh soh in kapang uvin, ahin Egypt gama konin Pakai in keiho hi ban thahat tah eihin puidoh u ahi. Chujongle keiho mitmu laitah in Pakai in melchihna tampi avetsah in, thil kidang tampi jong aboldoh in, hitobang chun Egypt gamsung douna, Pharaoh douna le Pharaoh insung dounan thil nasatah tah le doumo helhel ana bol jengin ahi. Hichea chun Egypt gamsunga konin keiho eihin puidoh uvin, hitia chu Pakai in ipu ipateu peh dia akihahselna gamsung hi keiho eipeh theina dinguvin, hiche gamsunga hi eipuilut theina diuvin ana bolin ahi. Hijeh a chu Pakai in eiho dinga phatchomna ahina dingin, hiche chonna dan jouse hi kaboldoh nadiu, uva abol a, chule Pakai i Pathen u chu kagin jing diuvin eina thupeh cheh uvin ahi. Hitobanga chu tulai nikho a banga hi eihin hinghoi jing theina diuva ati ahi. Chuti ahi jeh chun aman eithupeh bangbang uvin, eihon Pakai i Pathen u angsunga athupeh hijat hi boldoh teina ding ngaiton chingthei leu hen, eiho dinga thil dih hiding ahi, nati ding ahi. Amen. Zephaniah khatna nasim lhah u ngai. Zephaniah khatna. Pakai lungsat nikho. Judah lengpa Amon chapa Josiah nikho laiya, Hezekiah chapa Amariah, Amariah chapa Gedaliah, Gedaliah chapa Kusi, Kusi chapa Zephaniah kitipa henga Pakaiyin thu ahin sei chu, leiset chunga thil ijakai katheh ngim hel ding ahi, tin Pakaiyin aseiye. Keiman mihem le gancha katheh ngim ding, chunga leng vachate jong katheh ngim ding, twikhanglen a nga jouse jong katheh ngim soh hel ding ahi. Migilou jouse akhup athala kale a, leiset chunga mihem kasuhgam ding ahi, tin Pakaiyin aseiye. Judah gam douna kakhut kalap ding, Jerusalem khopia chengte douna kakhut kalap ding ahi. Jerusalem a kona Baal doi hou ho amoh chengse jong kasuhgam ding. Milim doi hova pang thempu ho min jouse kasuhmang ding ahi. Insung dunga bohkhup uva, van loupina chengse hou ho jong bohkhup uva, Pakai henga kihah selsel uva, chuma le Milkom doi phunga jong kihah sel ho kasuhmang ding ahi. Pakai nunga achenauva kona nungjam kit a, Pakai jong hol lou, dong jong dong lou ho chu kasuhmang ding ahi. Pakai Pathen angsunga thipbeh chan umun. Ajeh chu Pakai nikho hung naitai. Pakaiyin kilheina gantha ding khat agongin, ajin lhung ho jong athen sohsoh tai. Pakaiyin kilheina gantha abol nikho a, keiman vaibola pang ho le lengpa chapate talen kapeh a, koi koi hiu jongle gamchom mite vona kivon tapou chu talen kapeh ding ahi. Hiche nikho teng chule changphola kichom jangkhai jouse talen kapeh ding, apu apau insung dimsetna kikhoma pumhat le joulhepma thilbol ho chu talen kapeh ding ahi, ati. Pakaiyin aseiyin, hiche nikho chule nga kelkot a konin ogin khat kija ding, mi chenna in ni lhinna a kona jong mi kagin khat kija ding ahi. Thinglhang dunga kona opoh velvula ogin kija ding ahi. Vo thithei mihema cheng ho kap uvin. Ajeh chu kivei mi ho abeisoh tauvin. Dangkate toh, dangkate toh le a pang jouse akisumang soh hel tauve. Hiche phat teng hile mei kadeh konga Jerusalem kahol le ding, mi nen cheh cheh a aum uva, alungthim uva jong, Pakaiyin thilpha jong, thilse jong boldeh ponte tia seiji ho chu talen kapeh ding ahi. Athilkeu jouseu kichom soh keiya, a in jouse jong ahom keuva kijam soh ding. Kisah jong uleh, chenna anei lou hel dingu ahi. Lengpi lei tampi kibol u jongle, hichenga kona hi lengpi twi adon lou diu ahi, ati. Pakai nikho loupi tah chu ahung naije, anai lheh jengin, ahung lhung vah ding ahitai. Pakai nikho ding husagin chu thoh thei lou hel khaveng vung ahin. Mi thahat tahtah jong chu kapjah jenga peng jeng ding ahi bouve. Hiche nikho chu lungsat nikho ahin, genthei nikho le hesoh nikho ahi. Manthah nikho le ahom keuva kitun nikho ahin, muthim nikho le lungjin nikho ahi. Meibol nikho le muthim lhangkhal kiheh nikho ahi. sumkon kimut nikho le gal kisap nikho ahin, kulpi tampi kidelkhum nikho le galmun nasatah tah a gal kisap nikho hiding ahi. Keiman mihemte hi genthei hesoh a kabol ding, chutengle mitcho banga vahle diu ahi. Ajeh chu Pakai dounan achonseuvin, athisan u vutbuh a kibu ding, vutbuh a kibu ding, atahsa jeng u jong ehpai a kipai ding ahi. Adangkauva jong, asanauva jong, hiche Pakai lungsat nikho a kilhat theilou diu. Tomngai tah a alungsatna a hi leiset jeng jong kibah gam ding ahi. Ijeh inem itile Pakaiyin leiset pumpia achengte jouse asuhbei hela, kichai hela alha ding ahi. Pathen in athu phatthei boh peh u hen o. Nangho dinga kahoupina, vaihom ngana. Thutan vaihom ho ngana, Deborah le Barak labol. Hiche nikho chun Deborah le Abinoam chapa. Nangho dinga kahoupina ahi. Amen. Barak in kipa la asa lhonin hitin asei lhone: Israel sunga lamkai ho alamkaiyun, mipi jong achamchamin akiphaldoh tauve. Vahchoiyin Pakai! Ngaiyun lengte, nakol sungun leng chapate, keiman Pakai vahchoi la sang ting, Israel Pathen, Pakai koma la ngai kasah ding ahi. Pakai, sela navaikondoh a, Edom lhanga nakitoldoh chun, leiset akihot nem jengin, van jong alhalhop jenge. Ahi, meilhang jouse twijin alunglha jeng tai. Pakai angsunga mol jouse jong akihot soh jengin, Israel Pathen, Pakai angsunga chun Sinai molsang jeng jong Anath chapa Samgar, Jael hat laiyin, kholjin nom jouse atang tan, khol lam leng hon jong lampi apel tauve. Israel sunga loubol atangin, abonchan loubolte ahaisoh tai. Deborah, Israel lah a nangma hi minu banga nahung kipatdoh masangsen, min Pathen thah thah akilhen teng, kelkot phunga gal ahung lhung ji tai. Israel sepai 40,000 lah a lum le teng kim nam, lum le teng kim nam, lum le teng kim nam, lum le teng kim nam. Kalungthim hi Israel gal lamkai ho nunga aum jinge. Mipi lah a achamchama kipedoh ho henga vahchoiyin Pakai. Seichoi leuvin sangan nou chunga tou hon, ponpha hoitahtah chunga tou hon, lamlhah a vahle ho jengin jong, twiso gin ngei kithong jengin jong, Pakai galjom minthang asamsam uve. Israel te lah a loubol mite galjom minthang chu, chutah chun kulpi kelkot phung dungjonin akijot suh tauve, Pakai mite. Thouvun, thouvun, Deborah, thouvun, thouvun, la hung san, vo Abinoam chapa Barak, kipatdoh in, nagal hing matpuidoh tan. Chujouvin mihat ahing nalai ho akitol suh tauve. Pakai mite mihat douva, Pakai gal satpeh din akon suh tauve. Ephraim phunga konin phailam jonin ahung kitolun, vo Benjamin, nang le na inkote nung ahin juiui. Machir chunga konin gal lamkaite ahung kon suh un. Zebulun phunga konin lamkai pipu tenggol choi ho ahung kon suh tauve. Issachar phunga haosa chapate jong Deborah toh ahung lhon suh un, phaichama chun Barak khoni nung ajui cheh un. Reuben phung mite lah lungnatna tahtah aume. Ipi dia kelngoi hong dunga na um uma, kelngoi hon dia kuli kimut gin na ngai ngai ham? Reuben phung mite lah lungnatna tahtah aume. Gilead Jordan gal a um dan tai. Chule idia Dan jong kong in nei lah a tham dan hitam? Asan la twilen panga atoutou nalaiyin, akum lhahlhahna muna acheng tai. Zebulun phung hi ahinkho kisuhset a kithatsa mite ahiuve. Naphtali jong lhangvum lama Chutiman achon e, lengte ahung kon un gal asat tauve. Taanach khoa Megiddo twiphung dunga Canaan lengte asat uvin, dangka athang akichomdoh pouve. Vana konin ahsiten jong asat uvin, amahon jong Sisera dounan gal asat uve. Kison luia alhohmang tauve. Kison luijin alhohmang tauve. Kison luidung hohlam hattah chun manon lhagao thahat tah in, chuin sakol khotogin ahung kithong jejun, aman atil husan, husan, sao, sao, ati. Pakai vantil chun Meroz kho gaosap chang hen. Akhoa cheng jouse melsetah gaosap chang hen. Ajeh chu amaho hi Pakai panpi din ahung pouvin, galhat masanga Pakai panpi din ahung pouve. Numei nunnom chungnungnu Jael, Ken mi Heber jinu, ponbuh a cheng numei jouse lah a nunnom chungnung pennu. Sisera twi athuma ahile, aman bongnoi adonsah in, lengkhon sunga bongnoi ha ahin dip, ahin doppeh e. Ponbuh kilna akhut in akichoiyin, akhut jet lamin pasal khetbuh akipat tai. Aman Sisera chu khatvei akhut in alu buh avohchip peh tai. Alu avajol jengin, achalpang akilpai peh tan ahi. Sisera alhun, akigol jangin, amanu kengbula akijam den tai. Amanu kengbula alhun, akigol jang denin, alhuhna muna chun akigol jangin athitai. Bangkot vanga chun avelhe jinge. Avangkah a chun Sisera nun akailhih jinge. Idia hitichan akangtalai hung kitol lut louhel hija, idia hitichan khotogin kija louhel ham ati. Sisera nu numei chingtah hon adonbut uvin, ahipoi, ama le ama jong akidongton. Galkon hon thilkeo thang akimu uva, kihom lou hivam? Pasal khat cheh nungah khat le ni chenga chang lou ham? Sisera dinga thil kijem pol liu ho, khut a kikhui thil kijem pol, gal thil a kichomdoh, keiman kangonga ka-o thei ding ho chu ati. Vo Pakai, namelmate hiti hin amangthah tai. Agolte vang chu athahat ahung kipat teng nisa abange ati lhone. Chujouvin gamsung chu kum 40 galsat louvin akicholdo tai. Amen. Lhagao gal nasat nau, Satan gal nasat nau, vahchoina la nasah u angai. Satan galsat. Satan galsat dingin nasah u angai e. Satan galsat in nasah u angai e. Hello. Chan hitauve. Hello, hello, hello. Christian sepaite galsat in chiti. Jesu lam jing veuvin, i lamkai pau chu. Jesu lam jing veuvin, i lamkai pau chu. Leng Christa akon tai, Satan galsat ding. Christa akon tai, Satan galsat ding. Ama alamkai tai, kon lak cheh veuvin. Ama alamkai tai, kon lak cheh veuvin. Christian sepai kon un Satan galsat ding. Jesu lam jing veuvin, i lamkai pau chu. Jesu lam jing veuvin. Amen. Galmi janel banga Pathen mite kon. Mitheng ho chena nungjuiya ihiuve. Achom chom i umpoi, i bonchan pumkhat. Hello. Christian sepai kon u. Satan gal sat ding. Jesu lam jing veuvin, i lamkai pau chu. Leiset leng ho gam le alel nau mang. Christa houbung vang chu. Manthih neilou ding. Kimhesoh lungdonna kisei kit lou ding. Atonsot, tonsot a Christan vaihom ding. Christian sepai kon u. Satan gal sat ding. Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu. Hallelujah. Gal jou kon cha chate nahi jeh uvin. Hiche la chu, hiche leiset a nasah uva, keima vahchoina a, hiche la chu vanmun a jong, keima la thenga o a nasah diu ahi. Nangho a kipana, lungmonna, keiman kakoipeh nahiuve. Leiset thil hoa imacha nachan diu umpon. Tuni nikhoa keiman nangho dinga kagotpeh thil hi, hiche vannoi leiset sanga chungnung jo, kipana letseh, kipana bulhingsel, nangho dia keiman kagotpeh nahiuve. Van gotwi thenga nachop nou diuva keiman tuni nikhoa tahsa le lhagaova keiman chop nou dinga kahin sol a, kahin johsah a. Hiche twi theng chu nangho dinga phattheina ahi. Hiche Gabriel kahin sol tan. Hiche nikhoa chu tahsa le lhagaova nachop nou diuva keiman twi hing lhagao le tahsa a nachop nou diuva kahin sol ding ahi. Hiche nikho chun nanghon nachang tauve. Jam hih uvin, lheimang hih uvin, ajeh chu naphatthei nau, naphatthei nau sona gotwi hiding ahi. Ajeh chu nangho mite hin namit tah uva, tahsa mit le tahsa tah a natohkhah lou le, mu lou le, tahsan thei lou mite nahi jeh uva, keiman lhagao le tahsa a nachan u hi, tuni nachan tabang uva hi, tahsa a nachan tabang uva, lhagao va jong ani a nachan khom u ahi. Hiche ni dinga keiman kana khampeh a, van gotwi theng kachop nouna nikho kiti ding ahi. Hiche hi keima thuhing jihdoh pa hung dingdoh hen. Hiche hi akhut tah a. Hiche nikho tahsa le lhagao va nangho dinga kachopnou nikho, kachopnou nikho hi atumbeh a, kichen tah a hetthei dinga asutdoh ngai e. Veuvin, navengtup diu le naumpi diuvin. Hiche asundoh dinga kangansi mipan achomin ama deibang sanga phattheina ale thumin keiman kakoi tai. Na mihem lunggel koi lhauvin, sumang uvin. Keima lungsung lang vena Pathen u kahi bouve. Nangho a um ijakai keiman kamusuh in, nathum masangun, nangaichat nu le nalhahsam nau keiman kahesoh nai. Tun nangho, vana mi kachate ho nahiuvin. Vana um kavantil seraphim ho le kavantil theng ho jousen jong, vana mi minbu a kisun ta, kisun tasa ho toh kibang tah a navetkol uva, ahing lai changa tahsa phevou pu a, vanmite toh kibang tah a, kavantil theng hon nahoibit u le naumpi chate chu nahitauve. Veuvin, keiman kakama thutah ngen kasei ding ahi. Keiya atheng lou umpon, atahbou kadeijin. Ajeh chu hiche thutah chu keima ahin, hiche thutah bou chu keiman kapui ding nahiuve, thutah bou kapui ding nahiuve. Nangho dinga keiman hiche leiset a nalungkhamna ho hi lungkham tahih uvin. Hiche thil ho hi nangho dinga aphachom ding khatcha aumpoi. Keima a tuni najah u hiche thutah le thuchang hi nangho dinga tonsot, tonsotna nagou diu ahibouve. Tun, nangho galjou a chate nahiuvin, leiset muthima kivei chate ho toh nakipol khom lou diu ahin, ajeh chu amahon thisan so jenga jong imacha nagel pouvin, mi gou chu jenga jong amahon kigel lhahna, amaho kigel lhahna ahi jinge. Tun nangho vang amaho lah in kikhin doh uvin lang, nangho keiman ngailutna a, kavilna a, ngailutna bouva nachon diu, nakingailut uva, khat le khat ngailutna tailouva, thil danga koimacha, koimacha toh nabah lou diu ahi. Ngailutna tailou, koimacha thil nabat lou diu ahi. Ajeh chu ngailutna bouva keiman nangho cha hina a keiman kapeh nahiuvin, ngailutna bouva keiman, keima angsunga nahung lhun diu ahi bouve. Tun kipah uvin, ajeh chu galjou ana hitauve. Galjou chate chun thil dang aboipi pon, a Pakai vahchoina le thangvahna la tailou, alungsunga adim ji poi. Tun nangho galjou le ngailutna a kavil kachate nahi jeh uvin, vahchoi la dim jing uvin. Ajeh chu hiche vahchoi la chu tonsot chana ka angsunga nei vahchoi diu ahi bouve. Keiman kana seinan, nangho dou dingin koimacha namdang kipat da hen. Ahin, thumang lou le nahsah lou ho chungin hiche hamsetna hin pel ponte, chujing ding ahi. Ahin, nangho aja ho vang keiman atumbeh a kangailutna le keiman achom a kakoidoh a, kalhendoh a, hiche leiset mi le hiche thil gimnei le hiche thanghoi thil hoa pat a keiman kaseldoh a, kaselguh a, kakoidoh nahitauve. Ajeh chu nanghon jong naja tauve. Keima kitepna thon khapon. Keima kitepna thon khapon. Keima hatchungnung Pathen kiti hi. Keima hatchungnung Pathen kiti hi. Akitepna. Akitepna. Molso jinga. Molso jinga. Athutep ho. Athutep ho. Lhunsah jing. Lhunsah jing. Alpha le. Alpha le. Omega. Omega. Hingjing hatchungnung. Hingjing hatchungnung. Na Pathen keima kahi. Pathen keima kahi. Tun nangho. Tun nangho. Kachate. Kachate. Veuvin. Atumbeh a keiman mi kahoupi angai e. Kami manchah, nagal lamkai pauvin. Ka anga hung tauve. Pakai. Hiche hi keima thu vang ahipon, ahin keiman kabol ding lom ahile, neiphalin. Keima kipan tange atin. Keima kipan tange atin. Ahin veuvin. Ahin veuvin. Thumang lou le. Thumang lou le. Nahsah lou atam nalai. Nahsah lou atam nalai e. Hiche ho dingin. Hiche ho dingin. Keiman phat kakoisah nalai ahi. Na taona ka ja tan. Keiman. Na kipat ding phat. Keiman. Hettohsah dingin. Keiman vantil theng hin sol nange. Ngah in. Ngah hat in. Ngah hat in. Ngah hat na chun. Pachanna. Galjona. Aga amu ding ahi. Ven, nangma na lungling lau angai poi. Keiman na chunga thanei tah Michael, nangma sanga gala na malam dinga, na malot dinga, keiman ka koipeh hita lou ham? Mongsel le kipah tah in, lungning tah in, kichol in. Ven. Nangho ka chate dia. Nangho ka chate dia. Hiche thuguh hi. Hiche thuguh hi. Na hil uvinge. Na hil uvinge. Ngaipha uvin. Ngaipha uvin. Na mit sing uvin. Na mit sing uvin. Na lhagao lung hong uvin. Na lhagao lung hong uvin. Mit sing uvin. Na lhagao lung hong. Na lhagao lung hong uvin. Keima hung vah ding kahi tan. Keima hung vah ding kahi tan. Vannoi hi. Vannoi hi. Abei kon cha ahi tan. Abei kon cha ahi tai. Hiche ka hung kit ni teng le vang. Hiche ka hung kit ni teng le vang. Ka hin kou khom ni teng le. Ka hin kou khom ni teng le. Tunia ka o ja ho hin. Tunia ka o ja ho hin. Hiche ka o mama hi. Hiche ka o mama hi. Na hin ja diu ahi. Na hin ja diu ahi. Keima. Na nam u hi. Na nam u hi. Lhagao vin. Lhagao vin. Sutup masa louvin. Sutup masa louvin. Tahsa a. Tahsa a. Thumna ho hi. Na thum ho hi. Subulhing nai hih inge. Subulhing nai hih inge. Ven. Vevin. Keiman. Keiman. Ka lhachapa a kona. Ka lhachapa a kona. Ka thu a ka houpina a. Ka thu a ka houpina a. Jong na ja tauvin. Ajong na ja tauvin. Keiman. Keiman. Na thum ho le. Na thum ho le. Na ngaichat jouseu hi. Na ngaichat jouseu hi. Na dei bang tauvin. Na dei bang tauvin. Keiman molsopi in. Keiman molsopi in. Peleng. Peleng. Keima. Keima. Lhagao na manthah diu keiman ka mu e. Lhagao a na manthah diu keiman ka mu e. Chujeh chun. Chujeh chun. Lhagao. Lhagao. Keiman. Keiman. Na din u ngai. Na bonchauvin. Na bonchauvin ding uvin, na din u ngai je. Ding uvin. Ding uvin. Keiman. Na boncha na din u ngai e, ding uvin, ding uvin. Ding uvin. Ding uvin. Ding uvin. Koi tabang khat in. Ka kong anan, ka thagui anan, ka keng anan, ka keng anan, ka chat thei poi, ka chat thei poi, na tiuvin, na tiuvin, vevin, vevin. Hiche, hiche, damna, damna, lhagao mei chu, lhagao mei chu, na chunga chu, na chung uva chu hen. Na chunga, na chunga achui. Ka vantil hon tun asutoh uvin. Tun ngai jouvin. Hiche chu na tahsa u ahi. Na dam diu ahin. Tun ngai uvin. Tun ngai uvin. Na lhagao u ahi. Na lhagao u ahi. Dam hinam. Na lhagao u hi dam hinam. Tahsa lhagao. Na tahsa u dam tan. Na tahsa u dam tan. Tun na lhagao hi dam hinam. Tun na lhagao hi dam hinam. Keiman hiche bou chu ka vet e. Keiman hiche bou chu ka vet ahi. Tun keiman nahon. Nangaichat kape tan. Tun keiman nangho ngaichat kape tan. Tun kei ngaichat lhagao chu neipe. Tun kei ngaichat lhagao chu neipeuvin. Lhagao chu neipe. Na lhagao chu keima neipeuvin. Lhagao chu neipe. Hiche chu ahi bouve, keiman katup chu. Nabonchauvin kani loupi ni tengle ka angsunga, kakoma hiche lhagao chu ahung khom ding chu keima lungtup ahi bouve. Hijeh chun keiman ngaiuvin, tahsa a nathum ho le nathum ho keiman penange, ahin nalhagao u neipe masauvin. Chuchu nanghon, nangho nam miten, nabonchauvin keiman kadeipen chu chu ahi bouve. Akilom phat ahi tapoi. Mitmu a kilom meimei ho dingin phat aum tapoi. Ahoi a kijem phat ahi tapoi. Ahoi a kijem phat ahi tapoi. Kithupisah phat ahi tapoi. Kithupisah phat ahi tapoi. Leng le lal kichu phat ahi tapoi. Let le lal kichu phat ahi tapoi. Let le lal kichu phat ahi tapoi. Lhagao a, thutah a, kacha nahina bang tah uva ka angsunga nahin jot uva. Lhagao a, thutah a, kacha nahina bang tah uva ka angsunga nahin jot uva. Ka angsung nahin lokhum phat u ahitai. Ka insung nahin lonkhum phat u ahitai. Ka angsung nahin kiloi phat u ahitai. Ka angsunga nakiloikhom phat u ahitai. Ajeh chu. Ajeh chu. Keima hung vah ding kahitai. Keima hung vah ding kahitai. Natahsa. Tunia natahsau. Tahsa lungput le tahsa dam ding ngaicha a lunggel a, hiche chu nasulen jo nalai uve. Tun keiman nangho ding uvin, ding uvin, ding uvin. Ajeh chu keiman van le leiset sema nathisan u, natahsau tibah a lonsah a, hinna hupeh a, hinsah napau, na Pathen u keima kahi. Tun gel uvin, nangho ngaiphauvin, kachate ho ngaiphauvin, natahsau hi keiman kasem masat ham? Nalhagao hi keiman kasem masat ham? Keiman nangho lhagao hi ka angsunga atil a pat a keiman kakivoppi ahitai. Hijeh chun hiche natahsau hi keiman kasemin, keima lungdei banga, keima lunglama, keima lungdei bou nabol theina diu le keima lunglam bou nabol theina diu le keima neivahchoi jing theina diuva, keima neivahchoi jing theina diuva, hiche tahsa hi kasem a, hiche tahsa hi kasem a, nalhagao a umsa chu, nalhagao a umsa chu, keiman, keiman, natahsa uva chu kakhumpeh hilou ham? Natahsa uva chu kakhumpeh hilou ham? Hijeh chun hiche tahsa chu leiman a kona, leiman a kona hung kondoh ahin, hung kondoh ahin, athi thei, athi thei ahi. Ahin, nalhagao vang, nalhagao vang, atil a pat a, ka angsunga, ka angsunga, keima a kona, Keima a kona hung doh nahiuve. Hijeh chun hiche tahsa hi keiman kangaikhoh pon. Na lhagao u bou ngailu a na Pathen u kahi bouve. Touvin. Tou tauvin. Tunin na lamkai ho hin dinsah uvin. Hin dinsah uvin. Hin dindohsah uvin. Lamkai ho chelanga kiphalam lou hela hung ding dingin kou ihiuve. Ka lhachanu, ka lhachanu, akhut theng angai je. Ding uvin. Ding uvin. Ading lou um nalai je. Sunglanga um lamkai ho. Koi hile ajachan a. Lamkai ho jouse. Koi hitale. Ajachan. Ajachan a ding uhen. Umna cheh a jong ding uhen. Aumna cheh uva ding uhen. Hoilai mun hijongle. Lamkai chan. Na lamkai jouseu. Ajachan a. Aumna cheh uvin ding uhen. Hin dinsah uvin. Lhachanu. Ka lhachanu ahung ngai je. Ahung ngai je. Ding uvin. Achan cheh diuva lom jouse chunga hiche phattheina. Abanchan. Galun khumsah in, ajeh chu amaho hi insa a, akhum a pang ding ahiuve. Tuni nikhon, tuni nikho hi kasohpa Mosi, upa ho themkhat chunga lhagao phattheina alun khumsah lhagao chu amaho chunga jong keiman kalun khumsah ahi. Lamkai mopohna nei lamkai kahi ti jouse, i umna cheh uva kiphalam louva ina din diu ahi. Kiphattheina chang cheh dingin ana kigosoh kei u hite. Keima Hingjing Hatchungnung na Pathen u kiti hi pa khanga katoh ahile, tun keima lhagaova kaumpi le kahin vil khanga jong hi katong thei in, kabol thei je. Ajeh chu keima amama chu kahi. Tun nangho lah a Na nam miteu keima vilna tahsan louva, eichotpha gu ho, keiman kalah lhah a, kachotpha ding atam e. Kachotpha ding atam e. Hung pul lha diu ahi. Hung pul vah tauvinte. Hiche chu keia kona hiche o kavil sunga hiche ngaidamna thupha amaho chunga hiche ka lhagao thao chu keiman avelin kanu talou ding ahi. Kavilna phat sunga ngaidamna ochang kajah loule achung uva ka lhagao thao kinu chu kajah talou ding ahi. Nangho nam mite, kei dingin imacha kham kangaipon, nangho sangin lenjo le chingjo le hattah nam keiman kakoi hilou ham? Ahin, nangho kahou lhacha ho, hiche nam kahin vil sunga Pharisai le Saddukai le miching lekhathem ho tobanga tahsa kahunga, cross a eikhenbeh ho, nangho neitaitomnau le neimusitnau le keima Beelzebul le thilha lengpa tia neimuchet ule, kahouhil ho le lekhathem hon cross a eikhetbeh tobang uvin, tuni nikhon nangho jong nalung uvin, nalu napei uvin, ahitheipon, aumtheipon, Pathen a kona chu hiche thil hi hitia kiphong ponte, tin nei nungngat tauve. Nangho keiman vet dingin imacha nahipouvin. Ima a se ding le koina dingin kamanchah thei nahipouve. Ahin nangho sanga nam lenjo le nam chingjo le nam hattah jong aumnai. Ahin keiman nangho neitaitomnau hi, keiman nangho houhil le lhacha kahi, tia he a, chinga, them kisa ho, keiman nangho kavepon, keiman kangailut kachate, tia nangho kangailutna a, keiman napu napau khat le ni kitah jeh a, nangho keiman nam tia atil a pat a kana koisa nahi jeh uvin, keiman nangho kahin vilin, keiman kangailutna a, o jong tangpontin, asuthip dinga koi ham? Asuthip ngama koi ham? Him le thal a suthip ngam dinga kipan ngam koi ham? Thina le thipna suthip ngam dinga kipan ngam koi ham? Tunin jong ka anga ding ngam dinga kikoi nahiu le, kei anga ding uvin, ihung kimaitopi uvin. Ading ngama koi na um uvam? Hung kimaitopi uvin. Hung kimaitopi uvin. Hung kimaitopi uvin. Hung kimaitopi uvin. Hung uvin. Hiche hi Beelzebul, thilha leng, thilha leng a kona, hiche Beelzebul, thilha leng, thilha leng le vantil gilou a kona ahi, ti jousen, ti jouse dingin, hiche phat chu keiman kapeh nahiuve. Hung uvin. Tuni chana nachonsetnau le nachonphatnau ka vantil hon khet neilouva alhem beiya nasimlhah khum diu ahi. Sihtui a kona nakijil uva pat tuni geiya nachonphat nachonsetnau ka vantil ten nasimkhum diu ahi. Koitabang ka anga hiche hi Beelzebul ahi, thilha ahi, ti hon na um pouve, na um pouve, na um pouve, na um pouve. Keima lungsung lang vea, lungsung mu, lungsung muletpa, hatchungnungna Pathen u, nalungthim jouseu kamulet e. Khatcha aumpoi. Khatcha aumpoi. Khatcha aumpoi. Tun nataitom u hi veuvin. Beelzebul lengpa chu ana hitahbeh le, nachung uvin setbol dingin kipan tante. Ahin keima ngailutna a dim, hingjing hatchungnung, napau, na Pathen u kahi jeh in, keiman ngailutna a nangho nakouva, hiche phat chu nangho dinga keiman kapeh ahibouve. Ahin, atop ni hung um ding ahi. Hung um ding ahi. Natu ga cheh u, natoh ga cheh u, nahin kineh uva, nahin kilokhom diu ahi. Veuvin. Hiche nikho chu anaije, anaije. Tun, nuiyin natin, euvin natin, tuin, nakhalah thei chanin, euvin. Nakhoisat ni le keiman nuijatna a, totna a, kahin lha nikho le, navetna langlang dong intin, napanpi ding umlouva, akeuseh a naum ding ahi. Hiche nikho chu nang dinga keiman katepsa ahi. Hung lhung ding ahi. Tun nangho dokhanga toua kangailut kachate ho, kipah uvin. Leiya thithei natahsau, ana thei, chonse thei puma, hiche natahsau puma jong hi keima kaumpi le kalhonpi nahi. Nanghon nalungsung uva nakipah uva, keima neivahchoi uva, hiche kipana hi nachan ule, o, van muna kakom nahung lhun teng ule, seraphim te toh keima neivahchoi khom diu chu iti nom in nanom tadem? Hiche tahsa hi nadalhah uva, ka anga keima neivahchoi diu chu, hichu napau keima kipana pen hiding ahi. Keima lunggut ahi. Tun veuvin, hiche go le dai chu nanatna diu kham le natahsa dammona ding khama nathoh uvam? Nathoh pouvin, nachang pouvin, nanghon hiche chu natna hipontin, khehsuhna hipontin, hiche chu kipana le kaphattheina gomel a kachapnou nahiuve. Veuvin, kalenggam anaitai. Michael chu nangho tahsa le lhagao gal achai tengle, hiche vannoi gal hi sat dingin kipandoh ding ahitai. Ahin nangho vang umpi jing intin, nalhakang pontin, tun hiche kalenggam ahung lhun tengle, hiche tobang tah hin keima neivahchoi khom uva, lunggimna umtapontin, lhisona umtapontin, ka le maona umtapontin, lungjinna hetapouvin atin, hiche mun chu khothim umtapontin, hiche vah chun keima a kona kem talou ding, atonsotna vah jing ding, kelngoi nou vah noiya chu keima neivahchoi khom diu ahitai. Ni nunung ahitan, phat akino tan, ima jouse veuvin, nangho hi keiman kana seisa nahiuve. Chang at phat nahitan, chang lo khom phat nahitai. Veuvin, nangho hi chang at pat in koima akichol ngai poi. Kana tisa hilou ham? Keiman kana pehsa hilou ham? Veuvin. Tunin nangho hi hiche chang chu nahiuve. Keima a kona alhem nahi louna diuva, changtah nahi nadiu le, keiman hiche chang chu luhkhom a, atah ho bou chu lakhom a kahung tengle, veuvin, nangho hi keima a kona kachangtah chu nahiuve. Keima a kona changtah chu hiuvin. Hiche changtah ho chu nangho hi nahiuve. Keima akhom a kahung tengle, hiche changtah chu keiman kahin lah ni tengle, nanghon, nangho, hiche changtah, kachate, nangho hi keiman kahin lukhom ding nahiuve. Hiche phat chu anaitai. Melmapau, na melmapau akino in, hiche changlhem, changtah lah a tu dingin akigong jingin, ven, keiman, chujeh chun alhem le atah tuhin khen naipong kate. Ajeh chu alhem chu kalahdohna lamin atah jong nangho nakipal khah diu keiman kamun. Keiman hiche atupa kahung suhmit a, kahin suhmang nikho tengle, nangho changtah bou keiman kahin lah khom ding ahi bouve. Natousah ding tam. Changtah. Hiche lakhom a, chuche changtah chu lakhom a kahung kit ni tengle, veuvin, nangho hi keima changtah nahiuvin, keiman kahung lukhom ding nahiuve. Hijeh chun alhem le atah chu tun keiman lhekhen naipong kating, keiman hiche muthim thaneipa Diabol le alenggam kahin suhchim tengle, hiche nikho chu keiman nangho changtah lakhom a keima kahung ding ahi. Keima a kona nahiuve. Nangho hi keiman, keima a kona bah, abah chu nahiuvin. Hiche gaso ding le nangho gaphaso dingin keiman, nangho hi keiman ka-o a kavil a kakoukhom nahiuve. Ven, tun nanam sung uva, tun nanampi diuva keiman hiche hi kaseiye, nangho keiman kaseisa hilou ham? Nangho najah tokah uva nagalmi diu, nahet louhel, nahet khah louhel jeng jong nagalmi uva hung pang diu ahi. Kahin tildoh ding ahi. Ahin, nangho atahsan kachate ho, nangho lungmonna le lungmong le kipah tah in umun. Nangho din kaumpi, nangho din naumpi jing vantil thahat tah Cherub le Michael in naumpi jing nauve. Ahin, ajalou ho, nangho huisatna le nangho lungjinna vang beiponte. Ajeh chu najah tokah uva keima kiphong jingin kating. Najah tokah uva keiman kou jingin kating. Suhgimna le suhgentheina nachung uva tangdeh taponte. Ahin, hiche gal hi namanthah nadiu le namanthah nadiu hipon, naset nadiu hipoi, nagam nadiu hipoi. Ka angsunga nahung lhun thei nadiu le vannoi mite chunga le hetthei a katunsang thei nadinga keiman kakouna u ahi. Nangho, hiche khu atah ahipon, Pathen a kon ahipoi natiuve. Ahile nabel u na Pathen u chu hoiya um hitam? Nataonau ogin le othong chu hoiya um ham? Keima hatchungnung na Pathen u kiti. Keiman kakouna le keiman kavilna muna bou donbut dinga kitimsa kahi jeh in, keiman nataona ho keiman kajanan ahin, hilai muna keiman nangho kavilna le nangho o a kahoupina muna keiman nangho kadonbut jin ahiuve. Ahin, ngaijouvin, nataona ho le nathumnau, namitlhi ho hoiya um hitam? Nangho nabel u chu nanghon kihisahna le mihem chapouna in namang tauvin, keihon kahou u hi hingjing Pathen ahi natiuvin, hiche thuhing hi, hiche hi Pathen in keiho dinga eipeh ahin, thil danga, odang, keihon kasang pouvin, kadei pouve natiuve. Ahile, ngaijouvin, neidonbut uvin. Hichana nalhisonau le nataona ho hoiya um ham? Itia ibola nanam sung u le nagam sung u le nagal u kikhel chom lou ham? Ngaijouvin, kikhel ponte. Ajeh chu adonbutna chu keima vil u. O a na vil u. Hingjing hatchungnung na Pathen. Hingjing hatchungnung na Pathen u. Alai a. Alai a. Kiphongpa tailou. Kiphongpa tailou. Na donbut diu dang aumpoi. Na donbut diu dang aumpoi. Tun na chihnau, na kisonna houva na suhtup mu chu hoiche ham? Na hetnauva kholgil kisa a na kholtoh u chu hoiche ham? Ka angsunga jong lungkhat in, bohkhup in, na taokhom thei pouve. Keima nei belkhom thei nai pouve. Hiche lai muna hiding ahi. Hiche lai mun joh phante. Hiche lai joh ahi. Hijo ding ahi, tin na kitoh thei pouvin, chatveina in, keima, keima gei, gei, kei, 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 tina in, kikhenna in, keima angsunga nei hou le na bohkhup jing uva jong, kei, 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 tin na kikhentel tauvin. Hiche a chun, khatna, ngailutna aumpoi. Hiche a chun, anina in, kineosahna aumpon. Athumna in, lungthimna aumpoi. Ajeh chu, hiche cheng kigopkhomna mun. Hiche umlouna a chu kikhentelna um jeh a. Kikhentelna um jeh ahi. Tunin, veuvin, nangho, dokhanga tou kachate ho, nanghon hiche lai mun tilou, lungdang nanei pouvin, ka angsunga tailou, keima a kipana aumpoi natiuvin, kikhentelna aumpon, kichang ngailutna aumpon, kichomsetna aumpon, loitum semna aumpon. Khatna, tunia nangho, kachate ho, natoukhom tobang uva hi, nanampiu hi, keiman khatna semtup a, keima kavilna hi, keiman achaina dinga, keiman kagon ahi bouve. Nangho nanghon neihoh dauvin, nanghon hiche khu mihem a kon ahi natiuvin, khat phatchomna mai ding le khat lulitna dinga nagel tauvin, chulai a alenpen le achungnungpen a chu koi na um uvam? Kalhachanu jong ahipon, kalhachapa jong ahipon, hatchungnung na Pathen u, keima tailou alen dang aumpoi. Tunin nangho hichan, ichan nathoh nalai diu ham? Ichan gei genthei hesoh a, Taova, ka koma taova, keima lhilonga na taonau hi keima ka chim tai, ka chim tai, ka chim behseh tai. Ajeh chu ka donbutna muna la nahung pouvin, vevin, kihouto ute kati le la nanom pouvin, vevin, lungkhat in, lhagao le tahsa a natung uvinge kati le la, hiche khu Beelzebul lengpa ahi natiuvin, ahile nanghon nabel u le nasun u na Pathen u chu hoiya um hitam? Nasuhtoh thei lou u ham? Vevin, keiya kona bou namitlhiu le nataonau chu donbutna keiman kangailut dokhanga tou ho, kachate, kangailutna o a, kavilna muna bouva keiman kadonbutna hi bouve. Vevin, namakho asao nalaiye. Namakho sao nalaiye. Namakho sao nalaiye. Nangho atahsan ho dingin lungnopna le kipana le lungmonna kibe intin, ahin ajalou ho, nakol vua vubut lou ho dingin vang khoisatna le gimhesohna hi tangpontin, ngapontin, asao nalaiye. Ken Jacob le Esau thisan khat a, nu oi sung khat a bon kalheh khen thei le, nangho nam jong hi nam khat hijong leu chun, kalhen le kahetpi lou cha tia kalheh khen mo nahisah u ham? Tun Jacob chu keiman Ken, tun, ken, tun, Jacob chu kaphatthei tan, anu oi sunga kona phatthei ja keiman kaminvo ahitan, Jacob sanga Esau chu keiman kathet ahi. Tun nangho jong Jacob phattheina changa chate nahi lou ham? Jacob phattheina kakoipeh a changa nahi talou ham? Tun Esau a kona kalheh khen chate nahiuve. Ajeh chu keiman nu oi sunga kona cha ni jong kalheh khen le, nangho nam mite keiman ka-o ja le atahsan lou ho kikah a jong keiman kalheh khen ding ahi. Phattheina chu mitin a dingin akihongin ahin, hiche anai a, angailu a, adel chan a chun amun, achangin ahin, anahsah loule anahsah loule akiheisan ho dinga hiche chu phatchomna aumpon, manthahna ahibouve. Tun nangho kaphattheina chang ho chate, kipah uvin. Hi leiset kivah bou ahipon, Jacob a phattheina vanchan a changa chate nahitauve. Nathoh phat u angaije. Nagal chung uva hin nathoh phat u angai ahi. Ajalou chan a. Akiheimang chan a chu naphattheinau nachan keu hilouvin, thohna le gimgentheina le hesohna nathoh phat u angai. Ajeh chu veuvin, hiche thugil hi keiman nangho kathaonu nachang ho, kalhacha ho le kamimanchah ho, amaho kiuja dinga keiman kaphon ding ahi. Hung naijouvin, hung naijouvin, hung naiun, hin naijouvin. Kama naphon ngai. Naumna lai uve, hin naijouvin. Naumna lai uve. Anai thei ding naumna lai uve, hin naijouvin. Asunga touva ahung dingdoh jong umna laiye. Asunga touva ahung dingdoh jong umna laiye. Lhagaova pilhing a bou jah ding thu chu ahi. Agingthei chu nakoi lhah angaije. Ahung dinga lom, ahung nailou umna laije. Kiphalam louvin, kiphalam louva ihung diu ahi, ngana hiuve. Pam langa jong um thei, insung langa jong um thei ahin, lhagaova pilhing, Pathen thaonu chang, Pathen lhacha ho. Nakikhin kang jep u ngaije lang chu. Koima ana ham poute. Koima hamsah hih in, koima ham poute. Ahung ngai, ahung lou jong umna laije. Hiche thu hi keiman avelin seikit taponge. Upa ho hile, Pathen thaonu sa, lamkai ho, Lhagao a pilhingsa ho hung dinga lom aum nalai jin, nga ihi jing nalai uve, kiphalam louva hung thei u ahi. Hung uvin, hung uvin. Ahung dinga lom, ahung lou um nalai je ti e. Hung dinga lom, hung nailou. Hung ute, hung ute. Chulang nute ho chun itiham khat ibol uva, chomcha khat lang chu neo khat ina kinungkhin jep diu ham. Ahi nge, ahithei dan dan in. Koima na ham pou te. Lampi ana on utin, ana eo pou hitin, ana ham pou pou hite. Kinepna neilouva, hiche muthim noiya mo khosat chate nahi pouvin. Kinepna neiya hingjing hatchungnung Pathen chate nahiuve. Tun nangho. Imacha suhging dauvin, ana ham dau hitin, ma suhging louvin, ana um ute. Keiman kana seisa bangin, keiman kana seisa hilou ham, Israel tahsa a kanam kalhen ahin, nangho vang lhagao a kanam lhen kadei, kachate nahiuve. Tun, achaina thuguh chu, nangho japi a ka angsung hin bel ho, ka angsung hin bel ho jouse, najah diu chu hiche ahi. Veuvin, hiche kipana thupha hi koi hitale, atahsan chana, hiche o jachan a chun ngaiuvin. Tun, tunia pat a nangho numei naobu sunga cha kijil tapou a chu kavantil cherubim in anga a, ama chu mel lamdanna le mel chomna, mel choma nahin khoukhahpi diu ahi. Ajeh chu muthim vaipoa vantil gilou amaho a kona suhboina le hiche suhchavei a ahi ding bang tah a soh lou le ahi ding bang tah a mi soh lou atamin, hiche khu vantil gilou ho natoh ahin, ahin tunia pat in ka oja tahsan chate ho, nangho nachau Hiche numei oi sunga hung kijil tapou a chun, vantil theng cherub in nanga peh uva, damtheina le melchomna a, lamdangna a nahin puipeh diu ahi. Mi hampha nahi uve. Ajeh chu vanchate nahi tah jeh uvin, nangho oi sunga thisan a navop u, nachau, na oi sung uva thisan a kijil nachau hijongle, vanchate nahi tah jeh uvin, vantil hon nanga peh uva, nalhonpi diu ahi. Hiche ho chun keiya kona phattheina chu hung long pan intin, keima kana kitepna amaho chunga lhung ding ahi. Na gal u hi hahsatna le gentheina chomkhat, ni chomkhat, phat chomkhat, phat chomkhat nahin to nalai diu ahi. Ajeh chu tun nangho na gal u ana ngaipha uvin, hiche hi keiman kana seisa ahi. Nangho na gal u suhthip peh leng, nangho keima loupina, ka thilbolna le ka umpina nanghon namu chet thei lou diu ahi. Amasan jong keiman kana sei ma bangin ka suthip in, suthip dingin kana sei in, nanghon nathum uvin, hiche hi nei suhthip peh tauvin natiuvin, nataonau, naho tahsan ho jal a keiman kana sanpeh a, kana suthip tauve. Ahin, hiche thalgin le na thisan u atan phat in, keima douna le keima lenna jenga bou thu nahin so tauvin, keima nei deh uvin, keima jenga jong hin mihem le mihem chate bangin nei gel tauvin, veuvin. Tun keiman kasei ma bangin nam khat athip jongle nam khat nadou diuvin kahin tildoh thei ahi, ti chu aguilhunna ahi. Tun nanghon hiche hi athip ding nadei uve. Ahin, suthip ponge. Ajeh chu hiche hi athip le keima angaima banga neidou uva, o a keima neideh kit diu keiman kamu e. Chujeh chun lhilonga dilsu a kaheng nahin bel tokah seuvin, hiche thil hi ladoh taponge. Ajeh chu keiman kakitepna bangin hiche chu, ajeh chu keiman kasei bangin amasan kana suthip in, nanghon Lunglhaina. Keiman kana bolpeh tan. Nangho lunglhaina keiman kana bolpeh tan. Ahin. Keima. Keima. Dehna in. Namang tauve. Namang tauve. Chijeh chun. Tua. Tua. Hung kit pen ahi. Hung kit pen ahi. Nalhipum uva. Nalhipum uva. Ka ang. Ka ang. Dilsu a. Dilsu a. Nahin bel tokah seuvin. Nahin bel tokah seuvin. Ladoh ponge. Ladoh ponge. Suthip ponge. Suthip ponge. Hiche phat chu. Hiche phat chu. Keiman. Keiman. Nangho dinga. Nangho dinga. Kakoi jing ding ahi. Kakoi jing ding ahi. Ahin. Nangho. Atahsan ho. Kipah uvin. Lungmong tah le. Kipah tah in. Kichol uvin. Vahchoi la sauvin. Thangvah in. Thangvah toh. O ngai in. O bem bem in. Thangvah toh thon. Thilging thei chin tin chang toh thon. Thumging, tumging thei chang toh. Keima. Vahchoi in. Lam uvin. Ajeh chu. Keiman. Nangho hi. Nangho dinga. Hiche chu. Keiman. Kakoi tupsa ahi bouve. Nangho. Nachung uvin. Kipana le. Phattheina. Lungmonna. Kipanan. Najui jing diu ahi bouve. Navah mang sot tauve. Kalhacha hon jong keima dehna jing, dehna jinga bou lung agel nalai uve. Man ahi pouve. Lhagao mang man ahi pouve. Phatchomna ding sum le pai kiselona dinga lhagao mang kikoi na atong gam tha. Lhagao mang lhom. Lhagao man lhom. Lhagao man alhom uve. Leiset tahsa lungngaichat sum le pai deina natong atam e. Lhagao mang man alhom e. Kalhacha ho jong. Akiphatsah uvin. Bolthu in. Adim uvin. Alung u. Tahsa ngaichatna nadim e. Akelngoi ho joh in. Akelngoi ho joh in. Amaho alamhil tauve. Thutah mong mong alung uvin acheng tapon. Thutah mong mong alung uvin acheng tapon. Akilom ngen in asei uvin. Akilom ngen in asei uvin. Hiche chu. Hiche chu. Asei lhah u atoh lhah u le. Asei lhah u atoh lhah u le. Hiche chu. Hiche chu. Keima natong le keima natong sangtah in akigel tauve. Asei lhah pou le keima natong lhacha lentah in akigel tauve. Hiche chu keima angsung in panna ding aumpoi. Hiche chu keima angsung in panna ding aumpoi. Tuni nangho. Tuni nangho. Angsunga. Ka angsunga. Lungkhatna. Lungkhatna. Keima. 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 Keiman. Ka kelngoi hon. Nangho. Ka angsunga. Mongtah a. Keima neivahchoi thei tabang uva hi. Amaho. Amahon eivahchoi u le. Ka nom e. Ahin, hiche chu ahi tapon. Akilom ngen in. Akipan uvin. Amaho mihem lungsuhtoh le kisahna a chun akichai ji tauve. Veuvin. Akelngoi chin ho. Hiche mihem lungput a pui ho lhunna chan alhung uvin. Ahamphatna, hampaphatna munin apuilut tapouve. Agong gam tauve. Neh ding helouvin, neh ding helouvin akivaimo tauve. Gilkel in, gilkel in thoh nalai diu ahi. Ajeh chu, kelngoi ching phatah chun, hampaphatna muna apuilut jeh in, akelngoi ho chu avahva jin ahi. Tun nangho neh ding kining tah le neh ding kisam lou hela, neh ding lhasam lou hela, nangho neh ding kivat louvin, nanghon kelngoi, kelngoi mel putah le thao chatna kivah a, kelngoi hamphatna muna, hampaphatna muna, hampaphatna pen muna lha chu nahiuve. Nangho mihem lung sangin, nangho mihem lungsah in, nangho mihem lunggel in kitol hih uvin. Nangho, nanghon mihem lungsah in kitol hih uvin. Keiman pha kasahna le keima lungdei banga joh a chon jouvin. Nangho nalhatna mun tuni chilai muna hi nangho chilai mun bouva hi nava diu ahi. Mun dangin va pouvin nate. Mun dangin lhasam le dangchah le gilkel a ngaicha jinga um ding nahiuve. Ahin, chilai muna hi navauvin, nagilkel tapon, kelngoi ho thao chat banga napao keiman nangho kavah jing nahiuve. Keima a kona phattheina, phattheina kisan ding aume. Nam vaipo a pang lhagao a phattheina chang dingin, phattheina chang ding aume. Lhagao a phatthei chang ding aume. Nampi, nam natong lamkai. Ahung ngai. Tun, nangma in, chomkhat. Ka thu phongjal dinga aphat hung lhung ding ahi. Ka thu phongjal dinga keiman kahin manchah ding ahi. Aphat hung lhung ding ahi. Atohna hi chomkhat tong intin, atoh chai tengle angah angai e. Chutengle keiman ka thu phongjal dinga ka manchah ding ahi. Ka dinpi jinge. A in mai tol achut lut kah in vantil hon akilhonpi ding ahitai. Michael in alhonpi ding ahitai. Tun. Alungin ataovin. Keima chunga seplhan, hicheho chu keima nakhankho ding kagel nai. Keima nakhankho ding kagel e. Keima nakhankho ding kagel nai. Lungmongin kicholin. Keiman kadinpi jinge. Lungmongin kicholin. Lungmongin kicholin. Ven. Lei le van hi kasem, hicheho loupi tah a keiman kasem nan ahin, hicheho jouse sanga nangho kangailut kachate, nalhagao u khat hi kei a dingin alujo e. Tun nangho nagal diuvin jong lungkham hih uvin. Lungmong in kichol uvin. Lungmong in kichol tan. Na gal keiman ka umpi a, ka dinpi jing nahi uve. Lungmong tah in kichol uvin. Lungmong tah in kichol uvin. Lungmong tah in kichol uvin. Keiman na dinpiu, Hatchungnung na Pathen u hi Alpha le Omega, abul le achaina kahi. Lungmong tah in kichol uvin. Keiman na dinpi jing uvin kating, ka khut ban jet lama, ka khut ban thahat jet lama, na pui jing nauvinge. Keiman na gal diu, na gal diuvin kisaboi hih uvin. Ajeh chu keiman vantil atamjo e. Tun nangho na gal diuva jong lunghem hih uvin. Namtin hi nangho nam mite dou dingin hung kipan jongle, nangho panhu ding le nangho najopeh diuva namtin jouse chunga thunei le vaihom keiman nangho panpi dingin keiman kakoisa ahitai. Tun na galmiteu athip tan, tun namdang ho jong, na galmiteu suthip ma, keima Hatchungnung na Pathen u ama ma chu kahin. Tun na melmateu jong keima khut a um ahi bouve. Nangho lungthoi hih un, kicha hih un. Na dinpiu hi Israel galhatpa, hingjing Hatchungnung Pathen, lei le van sema, thil ijakai chunga thaneipa, hingjing Hatchungnung Pathen, keima kahi. Keiman na molphosah pouving kating, na dinpi uving kating, ka khut ban thahat jet lama katoh a, nangho galjona ding keiman kakoisa ahitai. Gal nei nahiuvin. Gal neilou banga nahung um kit thotho diu ahi. Tun keiman nangho na umpina le nangho na umpi jing intin, nalha kang pouvinge. nalhonpi jing uvin kati, nangho nadalha pouvinge. O Israel, keiman kaheimil theipon, nangho lhagaova kangailut kachate, nangho hi keiman amaho sangin kangailun, kakhoton, nangho kangailutna hi achungnung deh e. Kami Israel te, keiman eikiheisan uvin, eidalha jongleh kana kaithouvin, keiman kana puihoi jin, kana puihoi kit jin, tun nangho vang keiman lhadaisah pong kating. Hiche mei jong hi mit deh pontin. Keima vahchoina la jong tang deh pontin. Na thangvah nau o jong chul deh pontin. Atonsot geiya vahchoi chim louva nei vahchoina o hi ka anga, kei koma nahung lhun teng uleh, chuni teng chuleh, chungnung le loupi tah in bulhing tante. Nangho keima dalha pong kating, kavilna jong tang pontin, kalhonpina jong bei pontin, kaumpina, kapuina jong chul deh ponte. Keiman ngailutna o jong hi bei ponte. Keima kaumpi jingin, kalhonpi jing nahiuve. Tonsot geiya keima kaumpi jing ding nahiuve. Nangho a lungmon le chamna, kipana bulhing jing tahen. Keima kahung kitna ding, keima hung kit ding kahi. Keima kahin vil kit ding ahin. Hiche hettohsah dinga keiman Gabriel hin sol kit nange. Hiche kahse chun keima lungmonna le chamna nangho a um jing tahen. Keima che tange. Hallelujah.